Nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee, ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee, buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee, nomenyete ng'a baito, aa, ee, oche tunde baba ng'a ee, aa, ee, ting'aki ritoke moigwe, aa, ee. Omochie omorikire bono Ndizi TV naende ase entunde ende naende ase eki eye igo nogokwaregania ase omorweri bwe ching'ekero chi'omogusi buna botambe iga nao togosang'ana gokwana amange. Eki yata ntwarigereretie amange rero iga naende igo twachire naende gotara goika ensemo eye iga tonyare korigereria igoro ye ching'ekero chi'omogusi chimbwa ne chinsone naki omogusi amaete gati y'ebinto binde ebinge. Ase amatuko amange twabere tokwa igoro ye chitang'uche ng'a eyio netang'uche. Omonto oibore etang'uche, ngento gekorokwa etang'uche. Ebinto mbire twakwana, ase engaki ya magega ntwakwanete igoro y'emegiro. Emegiro eye nebinto biria otabwenereti gokora, kogokora ande ake, gento gete nabo kegokonyora. Etang'uche, ngento ki eke? Mbwamate ki bore gati y'etang'uche na emegiro? Moche more rituko riane bono ninde nomogeni oyomo tochosanga amo nere, igo tore chinsemo echi iga chi'amanga boigo, tosanye gokwana na gokwana amange. Ase efaida y'omorwani Ndizi TV. Omogaka, Eh, bono. okwemanyera gotumia ekamera eye. Eh, bo- eh, Eh. eh. Ehe. Ere eyio. Naki okorokwa? Bono inche noche oike bati Nyambasora, eh, Nyambasora mointo o Matara, eh, Matara omosioma, mosioma obundusi, eh, bundusi, eh, eh, bundusi boisera. Bundusi isera? Eh, bundusi boisera. Inche nosweta, Aha. eh, Sweta omogetutu. ongobe? Ee, nere inche omogetutu boronge kabisa, mwamosioma, ee. Eh, omogaka, Oh. twabere togokwana amanga ase omorobori oyo, Ee bono. korende ase rituko riaye to abere tokoigwa ase amatuko aa ng'a ntobwate etang'uche. Etang'uche ninki? Etang'uche. Etang'uche. Eyio ne eta eyio eyio ero, ah, eyio ne etang'uche. Etang'uche, na obobe gete bokona konyora abanto gete gose monto gete, ase gete. Mochie gete iga, gose nonya nkenyoro gete, gose ense gete, ense gete iga eya yanyorire, eyio netanguche. Ekebe gete gekona konyora abanto gete kwaigwa abanto gete omochie oyo nyakweng'enta, omochie Abanto oyo omochie oria bakweng'enta. okona kweng'enta bwoka ba banta tobakonyora ng'a omochie one ng'a ba abanto omochie nore nyakweng'enta. Oyio na omochie oyio bono. Okaigwa ise nigo eng'entete. Ise eng'entete. Omorwoti omwagacha akeng'enta. Akeng'enta, mosubati Omwana obo oye akanywa neng'entete, esumu. Mosubati omwabo agakora ki? Oyonde agatema kwebeka engori, eyio netanguche. Ah, etanguche nobobe gete bokonyora abanto gete, kobwatekana na egekoro gete, omonto gete akorete kaare gose na esokoro ya ya ikomi. Omonto akagenda, akatwara oboamate na eng'ombe. Agatwara obwanchani na eng'ombe. Onde akagenda, agachora-choria igo, oooria bakare na ng'ina, bakaba na ng'ina. Egento eke getata ere omogiro, nigo ere omogiro ase omwana omomura, naende gochia koba na ng'ina, oyio na omogiro. Nigo ere omogiro ase omomura buna oria oroche kero kende oria obweke ekeng'umbu keria, konyuoma omoiseke omwabo, oyio na omogiro. Ekero akorire boigo nki gocha koba? Iga akoba akonyora etanguche. Etanguche bono enga buna nogoakwa. Nabo igo etanguche nkoreta ere ogokwa. Etakoreraniri bwango abanto basu barosie bakorerane buya kabisa, barosie kabisa bono, barosie ekegusii. Nabo omonto agokwa. Bakorokanata kabisa amasabo, bagende bakireke kabisa omonto oyio ache akorerane boronge kabisa ng'a nabo gwakorete tokora bo rinde. Barete marongo, bakore amasabo barete nore ne irisi, baas, na akambori karigigwe kang'encho ende iga, kanyenywe abanto basamunwe niga iga akambo embori y'orobere, abanto baragere batebe ng'a gento eke ngekora ki? Tikeba, igo bagikeire bagikeire batebe ng'a ki, gento eke nkeba, nkerorekana kenyoro giaito eke eye na etanguche, echi koretera abana baito, lakini okore obobise. Okore egento gete, gose nomonto gwaitete, Obise. ogende oite oyomino, oite omonto aande gochia moino aria omoboere, buna aria okwo abanto bagochia baboera omonto gete okora ki? Omoita. Omonto oyio bono kaa abana baye egesaku kiaye nkeri korongwania, egesaku ekio egecha kiaba na ogoakwa, ogoakwa gete amabe aya ya oyo iga aitete omonto, omonto oitete omonto, Omorominta. oyio na omorominto omonto oyo bono oyo okorwa ng'a na omobisa bwa etago na embiro. Omonto ekero aitete omonto igo bono egento are gokora ase ogocha gosonsorwa, gocha masonsore egento are gokora. Iga are kogenda origie esugu enyongo, enyongo buna eye, enyakaruga, origie embiro, bweake embiro aa goika goika igaa goika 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 mpaka nse. Naende ogende ase nkoigwa ore akorokwa etago, Etago. naende orete etago, naende bweake aa goika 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 goika, Mpaka nse. bono oyio na omobisa bwa etago na embiro. Omobisa bwa ki? Omobisa bwa etago na embiro. Kwamanya kogenda etondo, Etondo na egete erieta erimo okorora iga echiro, Echiro. echiro eki nekegere. Erieta riaito ria boronge buna echiro ria ase nari ng'aki ekorokwa aye? Echiro ria ase nari moino aria. Eh, ringe riko eh, Kebirigo. kebirigo eri na etondo, Etari chiro ya tari kebirigo. echiro na ekegere. Erieta riaito ria ekegusii ng'aki echiro ekorokwa? Etondo. Etondo. Kwagenda bono mpaka etondo eyio yabu kebirigo, kweorokia ase abanto ng'a inche ninche oyo. Ma buna nabo nakorete iga ninche oyo nyabere, abanto bagotwera amate. Imana Yaani ito goika ogende ase etondo gose ase echiro. bweoroki kabisa bweagete etago Aha. nsa ensemo egoika goika emioro ene mpaka nse Mpaka nse. na ensemo egogeaka ki? Embiro. Embiro. Buna obegete igaa na etago aa na embiro. Omobisa bwa etago oyio na omobisa bwa etago naki? Na embiro. Embiro. Oyio nere bono omobisa omorominto gose na omonto aitete nabo arabe omoturumi. Omoturumi noria omobe kabisa igo ochete agaeta gati kabere akanyora eng'ombe y'abande buna eyio oroche ere abwo. Akanyerigereria ateba buna goka mwatokana gotokamera eh, intwe mokona gokamera chiakumeire morao mitunda mogoroba mbikuro. Akama ng'ombe, akama mbori, eyio bono endamwamu gwatwarire ase eng'ombe ya nyarebe. Chiakumeire ng'o? Chiakumeire morao mitunda mogoroba mbikuro. Mbikuro, akama Akama ng'o? ng'ombe, Akama akama mbori. mbori. Bono gwatwarire endamwamu Eng'ombe eyio yayoroche nache ayekame mambia? Bono aye nomoturumi. Gokwaba omoturumi bono, aye kwa ige kwabeire omo kwa kwabunire richiko ria omogusii, eri riria mokoroka econstitution. Omogusii nabwate richiko riaye. Nyasaye nkoro nabwate amachiko aye, aya rero arikire ase ebibiria mogosoma, aria onsi ancheranete na omogusii. Omogusii naruete Canaan. Aancheranete na amachiko onsi pi. Aria amachiko ikomi. Amachiko ikomi aria akorokwa ng'a Ten Commandments. Ten Commandments. Intwe amachiko y'omogusii naki akorokwa? Emegiro. Naki akorokwa? Emegiro. Tokora iga. Tokora iga. Kogokora iga, Kogokora iga, ekiango bakere. gwa gekoba, erio bono gwakorire etanguche. Etanguche naende nere eng'oso. Eng'oso. Egoso ri'embogo na gochechereria. Gwakanigwe. Tata gwakanigwe iga tokora ng'a eeh. Yaya tobagokora eeh eeh naki aye? Aye, ngoirana amatongo magoro kegocha natache tairana. Ngoirana amatongo Makoro makoro kegocha kegocha natache tairana. Ngoirana amatongo makoro kegocha tente etaroma. Ngoirana amatongo makoro kegocha tente etaroma Aha. natache takora ki? Tairana. Nache tairana. Gwakanigwe ng'a eke mbobe nomogiro. Gwakanwa okore ngocha koreterera kera abachokoro na abachokoro na bichemberi na abanto gete, echi koreta chitanguche. Abanto bande bache gotwara okonyora omonto onde abwo gose na omonwa ore bogeka, oyonde aigogete gose niga, omwana are gose na ekerema, omwana aiboire ekerema. Kwana konyora omochie gete, abana barwarete gose nonye gose na amaiso gose ng'encho gete iga. Bonsi pi. Kwana korora egento eke, eki nki eki? Eye netanguche. Eye netanguche. Omonto nare okorete ekebe gete. Korwa magega, Korwa magega batamaeti banya goteba, kabisa. Bono bakanya goteba abana babe barogire. Ng'a barogire. Tari borogi. Nki ekio? Etanguche. Etanguche. Etanguche tari borogi. Etanguche na ekebe gete. Okabuna omogiro. Emegiro eria gwateba ng'a tokora eke. Ase etang'ani kabisa omogusia arosetie emegiro yaye. Onyagoe inani aria boncha aria. Buna omogusia atacha riroba ria gusii iga, riria buna baruete chindaru chi'osiemo, omogusia omanyete aruete chinsaru chi'oriemo chi'osiemo. Bakarua aria kwerende bagaeta aria kwerende ekerubo ekenerwa, bagaeta bisumo bagocha gocha, kabianga mboito bikanga, bakaenda ring'orong'ocha ri'amakere, kabakare kona gokendoka na gocha, baikire ng'iere abwo Homa Bay. Eh, aria magunchara, omogusia akanyora nero inani yaito nyagoe, nyagoe inani, akarora ng'a rero twaikire, twaikire omokendo oika boruma, a omogusia agaika oo, bonchari yaito, akamanya korosia ng'a twanche bono tiga tokore iga. Mokungu takora eke, emegiro nere eragete. Abasacha. Abasacha. Emegiro nere eragete Abakungu. abakungu, Nere eyende abana. ekaraga abana, Abana. eyende ekaraga nonya ne etugo yaito. Etugo. Eh, etugo yaito ng'a nonya na amabere, roche ki, nonya ne chindagera echi tokorema. Ehe. Gokwarema endagera iga, abanto mbakarure egesero. Ehe. Eh, ande amabere karu eng'ombe yabeka amabere omochie oo. Kwarora omonto obaa amabere Enyamo goeta goeta. baa kaoa abanto amabere. Bono naki bairire Amabere amabere. ya enyamori kabisa kaa abanto. Akobosu monto ari gokuna, omwakanya nere ogotuna. Abanto bamanye koigwa bonsi pi banywe, ko mwasiba bono mwatuna. Eh? Eh? Ng'ombe. Gwatuna ogotuna, Ehe. goika otune. Genda bono buna omanyete to- to- togakogenda omochie obande iga, buna gwacha riria nagoteba ng'a tiga toragere agwo akane, igo tori muya. Nomuyande. Tori muya nagoteba Chinsa- kanywa amabere. Chinsa chiarenge chinsa. Nsa nchiyo goika otune. Kogwachia enyomba ya omonto, Korwa ang'o tore inki ntune. otatunera nonya emache? Korwa tokogenda gochia. Okwanga aye bwange koragera ogende omochie bwange amabere. Eh. Ogende buna borominta moino bwange amabere, Eh. ogoitwa tokoirana, aye nomoibi. Okwanga konywa amabere ayio ekoera omanyete ng'a Eh. nokorete etanguche, nokorete nobunete omogiro. Inche ntarabuna Aye omogiro nokorete rende. etanguche, Ehe. okwana otagete kona kwanga aye bo rende iga eng'ombe eye nere ngonya koima mbuya aye. Ehe. Naki nkonywa amabere? Gekogera tokonywa mabere naende oibe eng'ombe eyio. Tokoba, eyio ne etanguche. Naki eko naki eko yakabeire ng'a, ekero akonywa amabere gochia ase abanto, Eh. monto oria tagocha koiba ng'ombe eye. Takoiba, kwakorire ki? Kwamokirekire. Gwakorire ki? Kwamokirekire. Gwatokongirekire bono mambia? Eh! Koiba! Eh, naye ngokireka. Ochoi! Aye bono naye ngokireka rigo okoirana aria bono rigo ochi gotebia omonene oria oino ng'a Eh. bono omogaka oria omogaka oria Nyambasora, Ehe. nabo ateba iga bono ng'a tiga tokore ki? Tiga tomenye na omorembe amo. Bono kora iga. Tiga kwanga, inki okwangera? Okorwa gwateba namabere? Eh, ekiarenge oo. Tokorwa no togochinywa. Eh, Eh, amabere na inki ogochinywa. okwangera? Ehe. Inki okwangera koria Ehe. endagera ete kwaerwa? Igo omonto Onye ache na enyama yanyanywa onye na ontune, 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 Ehe. ontune yakanyanyirwe kare, abanto mbare kogora. Eng'ombe enye yachia agwo orosana ase gete iga, Ehe. basi abanto bakora ki? Barangerania Yanyenya igo abanto baye. bakiaba basi, chioba onye chiaegwa abwo oyoegwa eke na oyoegwa eke. Ehe. Basi. Onye monto oria ore moino isiko moino nere takonyora, Eh. oyio nomogiro. Kera omonto goika akore ki? Anyore. Goika atune. Naki ekero omogusia atebete naki, Ehe. aye, eh, Ehe. motina kenyenga, ogotina, tari ogotuna, Eh. ogotina, roche iga ekenyenga eke, Ehe. ko twakanywa amarwa aya arenge aa twakorire, Ehe. inki rende aye otigarerete nki ogokora? Namarwa aerire. Embori igo neng'ana nere origeti, eh, motina, oko nagotina. Oko nogotina. Ekero konya goaka. Oko nagwetina, oko nogotina, ogotina, motina kenyenga tana gokora ki? Tana koborumbori. Amarutu anyure aerire. Aerire, inki naende Naende okona gokora? kogima? Onyore omochie bwa omonto. Aha. Tiga mbere one eye. Aha. Tiga mbere omogiro. Oyio nomogiro. Eh, oyo nomogiro. Gwataka gonkireka mambia. Eh. Eh. Bono motina kenyenga tana gokora ki? Tanya koborumbori. Eh, aye gotwaragera twakorire. Korire. Naende inki okona goeta ebisieri? Moete ebisieri nakonyora malaria iga. Ekero nigo ere omogiro, omonto ogokora ebinto gete bikanire. Ekemo kiabo nekio buna nagotebirie, naba gose na omwana omonyaroka, omwana esang'onde, omwana egesarure, omwana omorabera. Ose ose esigiti etaratwa. Esigiti ya omwana buya bwa ng'ondi esigiti etaratwata omwana oyio. Goika aganye amatuko aya aike korwa kare buna bakoro barenge, basi amaiko akobu buya igo gochia bwoye na oboronge buya igo, tari aete iga ng'a yachia kona goeta bisieri achia kona ko kona komayana gochia ase akona komayana gochia, yaya. Iga agoterwa, oyio bono ago oyio na omogiro, obunire omogiro, eh, oyio okorire bobe. Na omokungu onyuomire nere ore bwoye obekere otumiri getinge, tari kogenda isiko, yaya, na omogiro. Oyio nomogiro, akore igo bono, oyio bono abana akoema, oyio nomogiro. Bono nabo oranyore obo obogete bogocha eh, oche chitanguche chigocha chia rero, noche nonya na egento okoroka bono egento okoroka amasangi. Amasangi na etanguche? Eye na etanguche, gwakorire ekebe gete, giakoretereire, eye teri etanguche, gwakorire ekebe gete bobisi, gwakorete eng'encho ki? Bobisi. Gwakorete bobisi, bono yabeire tenene. Eh, ng'aki ya- Etanguche. Eyio yabeire bono etanguche. Gwakora ekebe gete, eketa etanguche na ogokora obobe, Aha. egento getatakeiri, richiko ria omogusii nagotebi rikorokwa omogiro, ntobwate emegiro Bono emenge. eh, etanguche na omogiro Igo. mbu- Mbwamate ki bore? Obwamate mbori bora? Oboamate bore egati ya etanguche na omogiro, omonto kabunire omogiro bwa ekegusii, ogende osambe enyomba ya omonto, botuko. Kwabunire richiiko. Ko kwabuna richiiko rende, Omogiro ogosamba enyomba o- y'omonto. nigo ere omogiro gosamba enyomba. Kaba nonye kwayesambire, ogende masonsore bakogenda bagachire roche. Bagaka bagenda roche na abang'ina baria, abagaka baria ba baria barire emiaka, Aha. na abang'ina baria barire emiaka bakorire, emiaka yaerire pi. Babagetirianda, bagita amache. Eh, bateba boria ekenyoro ekeima baake ekoko babuka kabisa ekonu yaku ng'a inchuo roche rero notokare roche momoma, titobera amang'ana naro atucharire, ng'o osambete enyomba ya nyarebe, enyomba eye ng'o oyesambete, teba ng'a ninche tokwabere, okwakiri tori goteba. Noro lakini okireti. Okireti. Totebi bori, kwanga oki. Osa goteba, basi nabo ogosonsora bakorigia rirorio osonso masonsore iga, basi abanto bakorera na obwene. Bweake etag eyio naende okanate, bwetigane kabisa, osaberwe, oigwekane basi bono okwa igo. Gokwanga pi, bono riria ogoteba tari twancha, twakora ki? Tobabagore amache ayio. Amache ayio nki abekire? Amache ayio bono naba ng'a ne rirongo ndiarenge oo, ndikobekwa? Eh, ndikobekwa ore tari twancha ntwakora ki? Ntwaurwa. Oyo okorete iga, nere nabo akogenda iga. Okwo nokoragereria. Ee, kwaragereirwe bono mpaka na ebisaku biao, mpaka na egesaku kiao gionsi bono ebisa chinyo ebisaku bono mpaka ebichembe mpaka abana bao, bono mba maera, amaera aria bono bachete bakabucha ya enyomba eria, Buna enyomba yachiete ri ribu riria. Ekayiera chinsagara nchiarenge oo, Aria chingoko amaera. nchi eh, chingoko nchire oo, Ehe. chimonyo noo chiare iga Ebinto abwo, biria biachiete, chimbori nchiachiete bakabucha chire ribu. oo, Mpaka nonya ne chinyongo nonya chiyerete abwo ne ching'eni chiria mwaiyegete, nonya chire abwo ase amaera, babuche baire babeke ebisima goeta goeta naye okore ki? Naende onywe, ayande naro aya abagorwa, gokwanywa. Bono aye bono kwakorire etanguchi, bagasoka nyomba yao terigocha kogororoka. Abana bao emiaka nabo ekoro nonya na ikomi nonya na emerongo ebere nonya na emiaka emerongo na amakumakumi. Emiaka emerongo naki? Na amakumakumi. Eh, emiaka emerongo abagusu nabo bare kobarora. Aha. Eh, emiaka amerongo amagana emiaka amagana emerongo na amakumakumi. Eh bono. Bakamanya korwa oo bakamanya goteba iga bono iga eng'encho ekabira eye. Aha. Eh, mang'ana ntuboka, mogayani obora, tureti yaikaransa yarangerwa kioro nombire omwabo tari kogayana bwango, gose amaiso natianana. Mang'ana ki aya? Ng'o osambete enyomba ya nyarebe? Ng'oirete eng'ombe ya nyarebe, eng'ombe ya nyarebe teri bweri yachire, ng'o oyokorete eke? Oyo ng'o oyo obwate eriso ri ng'o oyo nyamba riso ibe, ng'o oyo origereretie omwana oyo atebete omoire achie gosibigwa? Ayio bono mbiria bia amaiso, ebiriri. Ng'o oyokorete eke? Oyo ng'o oyo ogosoka kabere, ribarata eri neriang'o, kero kende abanto nkorachwo barenge amabarata. Oyo ng'o oyo otari onyancha otachete aye, onachwe ribarata lakini oche otebe ebi otigwe. Bakonyora bono ng'a nobibiririe ng'a oyio omwana oyo nki ekarwarete ng'a nyarimo nki mokomoirera nyagitari ebi nebibiririe, ng'o oyo? Ng'o oyo osiarerete omwana ebiriri? Eye ne eye eye bono eng'oso, eye bono oyo bono obunire ri eye bono eye ne oyo bono okorire ki? Obunire o oyio na omogiro. Koroga omonto goita omonto. Inki ogoitera omonto? Baas. Bokorerane bono, baas egento ekebe kero. Igo bono omogiro obwate kaine na etanguche iga. Kobunete omogiro, okonyora etanguche. Ekobwata aye, enyore na abana bao, na ebichembene na abachukuru mpaka egende na ebisaku na ebinde na ebinde. Mpaka kabacha goteba, egento kero kende kerakonye na chikanisa buna chiachire iga, amasabo abuchire, chisaburi ebuku nero. Nore na ekegusii eke rende gochia omonto goteba ng'a yaya, korosanga, gotwara risango, ragera amo, ekianyaba amo, nyama yachire rimo. Nyama yachire rimo. Karia amo, ragera amo. Iga etanguche eye igo yare gocha ekero okorete ebinto bobisi. Ee, okorete ebinto bobisi ee bono. Okorete Okorete ebinto ebinto otari gwesokia. Eyio nere gwakorire etanguche. Ekebe kia bobisi, keria abanaicheria bakoroka abomination. Abomination, etanguche na egento gete geetaneti sin. Getaneti evil. Onye egento gete gekorokwa sin, eria yatoire ase ebuku, egento getaneti bono sin. Abatari okore sin, lakini tokore etanguchi. Lakini ebi bionsi tiga, nki ogokorera sin? Nki ogochi gokorera abomination, nki ogochi gokorera egokora evil, evil, evil eye, riso ribe eh, aye obwate, aye na omonto bwe ribetu, endamwamu eria obwate aye, oyio na omogiro. Otware endamwamu. Gochia ase abana ba nyarebe. Inki ekio? Omogiro. Omogiro. Endamwamu eyio bono obwate ng'a ekoreterere, egokoreterera pi, nyamiobo ogiteire miobo, mbocheke agiteire. Okona omonto akona konya bono gosukia orobago, ona gosukia orobago, ona gosukia orobago ona nyamiobo ogiteire miobo, nki arigeti? Mbocheke agiteire. Mbocheke agiteire. Eeh, oyio bono mbocheke agiteire, eh, nabo omogusia atebete ng'a inche ekabira eyio, eh. Monche omorigire bono toente gosanga amo naye goetera Ndizi TV nabo gokwana amo nainche naibo onye kobwate okobori na nkwana ende yonsi igoro yechitanguche ekero togosanga na omogaka Ochoi Nyambasora oyonto otomanyie amange igoro yetanguche twabere tokoigwa naki chitanguche tanguche tanguche omonto oibo naki naki bono egocha tobe tokorora ande aka nonye ase ebinyoro ebi tomaete twarigereirie bana ba nyarebe isa akarwara agasira ose agakwa ose ng'ina agakwa ose kende gekaba ase oborwaire gete. Tokaigwa matuko make, Egari ose egatacha ose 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 na accident, Eh. ise accident ekamoita, ose omwana oye accident Accident. yamoita, omochokoro oye na accident yamoita. Igo, eyio na etanguche. Igo omochie nobwate kobarigereria inki gekobaria. Omonto mbu gento nkere bakorete. Tari borogi. Tari borogi, obwo tari borogi, yaya. Nigo barameire. Ebarameire. Okwo nokoramerwa, buna omoturumi one agotebia, omoturumi na omonto ocha origereria eng'ombe enyomba yateka, gose origereria eng'ombe ya omonto gete yabwate ore chimbi enyari eneene, Yake. enyangi yake, gose nkwana korora boigo? Narore. Eh, igo, neye na etanguche. Nere etanguche. Obwo bono igo oyio ore omogiro gokora boigo. Nabo ere omogiro, gokora egento keria omogusii akante ng'a eke tokora ki? Tokora eke. Tokora eke. Tokora eke, tokora eke, tokora eke. Igo, oyio nomogiro. Omogiro oragete abasacha, okaraga abakungu, Abana, okaraga abamura, mpaka abana, okaraga mpaka aba etugo. okaraga mpaka nonya na ekenyoro. Kenyoro gete iga onye more ekenyoro mokoirwa ekenyoro gete abanto abamo, abanto enya abanto ba amaiga, abanto ba esokoro eyemo, inki naende mokonywomanera? Amaene. Eh, kwanya korwa abanto ba esokoro eyemo banywomaine? Eh, mbari aria. Abwo rende bare nse agwo moino. Egento ngokwana kana eh ngokwana Bari kabisa. rende abanto nabe esokoro eyemo. Baumerete ase Nairobi aria etaoni, Eh. bagochaka goteba one oyone. Inki bagochia korigereria aria etaoni tiga barete amang'ana atenene ke iga abori. Ehe. Ba iga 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 iga. Eh, eh, bogima mbori ntabora buna nsinyong'iku. Mm. Mokoronto obichete omoengo oengoke, Eh. buna bwato bwairire moengori oye. Ehe. Eh, bogima mbori ntabora buna nsinyong'iku. Ehe. Obogima nentabora. Obogima notabore buna rito iga? Yatotabora. Yaya. Igo bogima mbori ntabora. Bogina bogima mbori ntabora buna nsinyong'iku. Ehe. Eh, mm. Nare komenya miaka, Ehe. ndore bigori, eh, ko ntana nchiboru moino oria otari mosunte. Moino oria otari mosunte. Eh, nare komenya miaka miaka merongo na emakomakomi, Ehe. ndore bigori, Ehe. ntana nchiboru moino oria Otari mosunte, emiaka eye nare komenya iga, toganetie omorai omonto gete ogotebia abanto amang'ana, oria engenda bobe mang'ana. Eh. Engenda bobe. Eh. Engenda bobe ning'o? Engenda bobe noria ogota omonto omuya, omonto omuya kabisa ere okogenda kabisa omanyete tari oyo bono tari omoisurumbu, omoisurumbu noria ere okona gosuenena geta mwang'ina, noare mwang'ina Rioka. tana gosoka isiko ande onsi, amanye ekegenderete oyo nomoisurumbu. Omonto ore karioka. Lakini Lakini eng'ende eng'ende bobe, bobe nori kabisa ori nyaku- omwoge ochia omwoge gochia kabisa gochia ochira kabisa oigure eke, Ehe. oigure eke oichire kabano gicha nere taba eh, taba motina, motina are nkuma chimatomate ng'a abutoka, taba kona koreta eng'ana ya isiko embe, motina are nkuma chimatomate ng'a akore ki? Abutoka. Abutoka. Omotina, okona koigwa ebing'ana akang'ana gete kare are ng'a omanyete keria baria batebete iga bono Batebete iga. ng'a keria ekia no tomaeti kende. Aye motina are nkuma chimato, echi ne chinkuma, oigo okona kobutora amateng'o ya abanto. Eh, na aye oria togotebia aye ondigeretie korwa aria ng'aki inee tata aye, aye na omong'ina oria origeretie korwa aria, nkware koratwara kiara nintinde, bwebukere, obokere matororo gose bosio bwao mborabe, nki eke gwakorera iga? Nkware koratwara kiara nintinde. Kiara nintinde naye nokora ikera eikerani. Kare eikerani kabisa nonya enkwana eyio orengete gochia gokora. Orakora ki? Oratwara kiara nintinde, omonto noreme ekeremano, ende oike ororo naende oanse gosimeka, mpaka nomanyete chintinde bono? Kabisa. Eh? Kabisa. Kwari chintinde? Ninche Mpaka mbote. ogende oaranie buya. Orachiarani buya. Eh, omanye otware gosimeka. kiara nintinde. Eh. Eh, nonya nori kero kende gose na omosae ore aria gokare kwagagera gose nkonyuoma agochia, Aha. tamanyeti abwo ase agochia, tata. Karamanya Nkware ng'ai koratu- okonyuoma korwa. Ah, ah, tari karamanya, Eh. karatwara kiara nintinde. Aha. Eh. Kiara ntinde kansa abanto koba ase esigani. Eh, esigani. Eh. Karatwara kiara nintinde, bwebukere. Omanyete goika bwebukere aria mogondo aria kare okwarani chintinde Eh, goika eh, eh, eh. goika bwebukere iga aria kabisa, bwebukere ma amatobe aywo, erio egere obokere matororo, Aha. gose bosio bwao mborabe. Bwatera abwo omogaka ocho enyambasa orabona omwancho omore karatwara kiarani ntinde ekero togosanga amo naye gochera Ndizi TV bwansi bw'omogusii goikera kabisa kando omotuma komoke Nkoretera ase entunde ya kabere na kiarani ntinde bono kende gionsi ogokora twara kiarani ntinde yaani kararane karamanye ki ogochia gokora ngento ki eke manya ime na isiko y'egento ekio ekero obwate bono kiarani ntinde ebinto bionsi nigo bikogenda ase enchera ere endonge tosuka nonya omotumo okomoke inyora bono omoroberi ase embeo chingekero chi'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV, bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, 51 ibere, isato, 53, 52, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori, nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school eyio ere eplaygroup goika pre-primary 2, lower classes chia grade 1 goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya gi'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi, abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti 52, ibere inye, ibere 52, isato isano, 53 ibere, boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti 52, eyemo 52, isato inye, ibere 53, 53 enoti, Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'ai ah, eh. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'ai ah, eh. Ng'ai omenyete ng'a rero ah, eh. Buna barema ng'ai ah, eh. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana Alright, sante sana. Omwanchire nde toiranie bono ase enchera ya bene, kiara nintinde igaa nao twatigera, nagotebi buna, buna omogaka Ochoi Nyambasare agotomanyia buna karatwara kiara nintinde ase kende gionsi keria ogokora, yaani chintinde nakero chire mogondo goika oraranie buya iga omanye gochia gosimeka. Togochia gosimeka chintinde chire ororo, goika otware kiara nintinde orareng'ana aria aria bwebukere kegima, ebinto bionsi bimanye koba ase omochoko bireng'ana naria amang'ana akonyara koba. Etanguche omwanchi moito togokwana iga ase etanguche eche togokwana enchera echi eche, omogusii enchera aikire enchera amenyire, ebinto. mbire bigenderete goto bikonya gotoria, tokonya goteba ng'a twarogirwe, twarogirwe, abana bane barogirwe, kende giatobereire gose to torigereria bobe, kende kiabeire. Nero tokorigereria igaa na omogaka Ochoi Nyambasura. Boigo, Ehe. ee bono. Bono ekero amang'ana aya are gokorekana, Ye chitanguche. echitanguche, Ee bono. Omogusii naki are koyaira emiya, naende ninki kiare gokora erinde twanyara gokora amang'ana aya? Iga are koyarigereria korwa chinsemo ao ao, Aha. buna bono chitanguche chinyinge ngochererana chire goeterana emetago. Emetago. Aha. Emetago, Aha. ah, neng'ana eria erobe eri ng'a eke goika kebe iga, na eke kebe iga, na eke kebe, bwanche tibwancha. Tibwancha. Omotago oyo goika okore ki? Goika Goika okore, obwate. abasongo bakoroka the rites of passage, Aha. rituals. Aha. Rituals and ceremonies, Aha. the rites of passage. Aha. Omokungu goika abe morito. Goika. Goika ebwaterane abe morito. Enga buna ebando osimeke mogondo. Goika yame. Goika yame naende goika. Naende ogese. Goika ogokwa kobao. Omonto goika akwe, asimekwe naende abe. Naki ekero omonto akoirana. Eh, monto akwa abwo, bagosimba egenete omonto ngokwa arenge gosira. Aria one ebibiria ngotebera ng'a omonto akwe pi. Monto tari gokwa. Yaya akorara. Monto akwe ng'aki? Monto ngokwa are monto akorara. Monto tarakwa. Yaya monto tari gokwa. Tokwo naki omogaka oria iga akwete Tari kare. gokwa. Naki abanto bagoteba, Eh? tokwo naki Eh. omong'ina oria Orarire, gose osaririe obonyansi. Omonto gakorara, akwe ng'aki? Tibaiyo, mbari korokwa amarieta. Ntori koitwa bi aria ase twarumwa Naende aria. nekerecha gekorokwa erieta. Tari eke erende gese ne esokoro e ancestor. Aye ro eancestor oyo okoiroka ekerecha, yeroka ekerecha. Bono ebibikari ntobwati Abraham, ntobwati baba Isaka babo ng'o? Baba Elijah, ababa nintwe ababwate. Mbakwete. Mbaro mba they are saints. Bagakuna ng'o? Baga bakwete komo. Monto tari gokwa, omonto nonye ase ekegusii, monto akwaboka motienyi monto akwa eh moti monto akwasire monto motienyi okwoboka, monto tari gosira omonto agocha naende oroka. Bono, Igo bono- etanguche nere ebwatekane ne Igo bono emetago. igo bono abanto aba basirire igo baraire. Ebaraire. Mbakwete. Yaya bakogochia. Abanto bakung'aki, chisokoro chiaito nako chirenga nakobarera echiane. Inche, inche, Igo moyio inche iga araire. nke moyo araire. Igo Kenyatta araire. Araire, abanto baye tibaiyo naende nakwete. Igo Monto- Kenyatta takwete. Yaya abanto baye mbaiyo Uhuru Kenyatta taiyo. Naende oramoriorere ng'a babwekaine kabisa, nabo okumia omonto naende bono achete ngo kei. Eh, takogwa inse Omochie nakogwa eng'ina. oigwete amang'ana aya. Eh, Ehe. omonto akung'aki. Omonto kogwatiga, omonto ogosira pi osira pi, Ehe. noria okwete boria ore omogesi kabisa okwete kabisa omonyamwaka, tatotigera kende kieni. Oyio nere okure. Orutwe omwaro oyio nere okwe pi ng'aki akwe bose oyo, ng'aki akwe osira bose. Omwaro are korutwa. Eh, omwaro. Kiabwe ah, tari mang'ana rende ochire. Ochire. Bono emetago, omotago omotang'ani, oche okoiborwa, omwana goika aiborwe. Omwana goika aiborwe. Eh, okoiborwa. Na kera omotago nobwate amanyinga agoiteka. Goika amanyinga akore ki? Aiteke. Goika amanyinga aiteke. Oyio noro omotago. Igo bono omotago oyo chitanguche nchiria chibwate kai emegiro nebwate kaine na emetago. Buna omotago bwa okoiborwa. Omwana kaiboirwe goika ase morigo arokwe erieta. Bakorangeria erieta nigo ere etanguche I mean ige nabo ere omogiro naende nabo ekomochia bono eyio ne etanguche. Egotakoreta etanguche omwana gocha otang'anetie amagoro. Tatang'ani magoro. Eyio Eyio ne etanguche. Eyio ne etanguche bono omogiro omo omobiri egento gete kere kiabete borani ingo ng'a nki eke gose. Naki omwana oyo abe egeturera igoro. Amaino korwa igoro. Eh, amerete amaino eh, oyio na omogiro. Omwana komera amaino igo, ekero omogiro oyio nochorete gento ki eke? Chorete Etanguche. Etanguche bono ogocha koreta neye. Omonto onye orenge orwete aria ore ekenenge, oria otang'anetie amagoro naki akorokwa? Ekenenge. Ekenenge. Anya goka ekabichi, akanywa ka omwongo, bwomire, eyio ne etanguche. Omwongo oika buna bwoma iga, eyio ne etanguche. Onye gokora gento gete iga bono yabeire etanguche. Kwaigure? Ee. Oyio nere bono abunete omo omogiro obunetwe norori oyo, omogiro oria bwa okoiborwa omo omogiro oria okorokwa buna omotago, omotago bwa okoiborwa. Omwana kaiborwa. Goika abanto baache amo, bamochengere naende kero kende onye omochie oyio abana bare kona gokwa bana gosira, goika atwerwe amate, atakerwe. Omwana omotakere. Omwana goika atakerwe Oyo tata koreta atakerwe. etanguche. Ehe. Abana onye bakona gosira bakona gosira bakona gosira amariachana, Ehe. bono nabakorokwa nyang'au, gose arokwa mbera, Ehe. gose arokwa gento gete, atigerwe etukia egesururu, Ekero nabo Egesure. egesururu ere nakio egesure, Eh. egesururu. Ehe. Ba- ekero oino omogiro. Ekero nigwete omwa omo omo Oino omogiro ng'a- Gesure ntomate gesure naro. Egesururu na gesururu naro. Ehe. Iga ere omogiro, Ehe. Ase omwana otakeire, naende bono abanto naende abanto nyariso ribe naende gochia goeta ororo. Ekero riria kwamotwerete amate, goteba oyo tiga abe, Oyo tiga abe. Okande gotebora ekebugo oyo tiga abe, airetwe nchera akorokwa onye akabekwa ege egetonga ime, agatakerwa. Na riria aiboretwe arerete, akorangeria erieta gete atarereti, omwana atarereti aborwe abe rimumu igo, eyio netanguche, goika arere. Nabo kare gosunwa ng'encho gete iga, karue eng'encho gete kare ng'e ng'e baas. Igo bono omwana oyo mbuya are. Goika karere. Goika karere. Abe tarere ine etanguche. Ine etanguche. Igo bono tiga barigie buya amang'ana ki rende akara aa, nki kiabete aa? Eh, eh bono. Na riria omo abang'ina baria bare kobaria bang'ina baria bakorokwa abang'ina aba abarobi, abang'ina baria bare abarobi aba, baria bare gocha koro bare batagete bakore ki? Barobe rende bagocha gokonya oyo bakorokwa midwife, ekegusii erieta riria bare korokwa igo, abarobi. Bakoboria, Baba totebie omwana oyo noyong'o. Noyong'o are. Kero kende amonyorera nka, konya tarakore ki? Nigo ere omogire omosubati konyorera omwana ase obo, mosacha atamanyiri. Omwana oyo nere bono ogocha korokwa omwana oyomo gati iga iga oyo oyomo na ekemeru. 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 Erieta erio omanyete richandete abanto Nigo sana. agochanda abanto korwa rero iga omorigereria origereretie ndisi tibi. Omwana ekemeru nkegochanda obirengererio. Ntobwate ekemeru na ekerentane. Naki ntete komanya, aba abana aba babere, Eiga ekerentane bono ning'o, omogiro. ekerentane ning'o, Eh. na ekemeru ning'o? Eiga bono manya iga, Ehe. omwana ekerentane, naende abana aba bacha barosia emechie tateba. Sana. Abana birentane, buna beirananete iga, nabwo bono bagocha barosia omochie oria kabisa obe omochie kabisa orabase, oyio oyio ng'ina achete nere. Oyio na omwana oria ng'ina achete nere. Korwa sobo amonyorete bobisi are kogenda ase arochie gotenya iga, akairukia ara, aa akairukia ara, akanyora onde iga, akanyora ekebenene gete, ekebenene na omomura oria oto, ekebenene, eh akanyora ekebenene, akakora ki? Bono akaba akaba oborito. Omwana oyio anyora bono, kaa ekero agochia gosiganwa, abisete, abisete ng'a riria agosiganwa takoreti ki? Tabwate mwana. Bono riria achia kabisa abeire riko abwatire riko kabisa, riria oteba yaya naende omwana onde nakorete ki? Omwana nara. Na mwana narenge aa, na mono mono omwana omomura. Omwana omomura, banyaroka mbari gotwara na bobe mono. Omomura. Eh, Nabo bakora banyaroka mbari gotwara, banyaroka mbari gotwara amang'ana ayio mono. Muma teri ase abanyaroka. Emuma bono ere oyomanyete etanguche. Omonto okorete chimuma na etanguche. Okorete obobe, chimuma obwatete chimuma, koria chimuma. Eye netanguche. Ogakora egento gete ogakana yaya tari inche tari inche, okaria emuma. Muma muma yaria tomore gati egete yara, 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 muma muma yaria tomore gati egete yara. Omoro emuma eye bono kwabwatete, eyio netanguche. Ogakora omogiro, ogakare gwakora omogiro. Tochieti goteba, Oetani bono obeire etanguche, omwana oiboirwe, omwana oiboirwe obande aa aria mwene kumbe noyo obisete, obisete naye obisete, omwana obande okabisete moino aa aria kwabete, tamanyeti ise, iga ere omogiro, omwana gotamanya ise, okaiboire aa aria. Bono omosubati ogacha nere, noro omokona korama ang'e ekerentane eke, ekerentane eke. Ekemeru. Nomwana oria ayaye gwachiete obisi otarancherwa, eke noche eke negetinti, omosubati akobekerwa oria omosubati oria ombe esang'onde, omosubati oria egesarure, egesarure na omwana oria omorabera. Omwana omorabera. Eh, omwana omorabera oria rende bono orika otaramanyana nonde, nere okobeka egetinti eke. Aye okagenda ororo, okaba na omwana oyio. Akanyora omwana, lakini tochieti komwanga, amatuko kachiete koera atari make iga omwana oyio onye obeire omonene, toiraneti oo naende ebinto biachire oo rende naende bono omwana oyio naye akare aria, ochire na oyo oyo na ekemeru. Ochire? Ochire na oyo. Ochire ng'ina ataiyo? Mbare na ng'ina, lakini banto ekenyoro aba mbakoreti ki? Mbamanyete boigo? Nkwabaete endagera bakaria ng'a kwanyuomire? Omwana oria nonya riria arenge ekeng'werere, riria arenge omoke ekero aiboretwe oari moino, abanto eh, eh, abanto bachete oro eh, mm, eh, Ekiomogoko nomwana eh, Ogatoire. Ontutu baba nayogoreire, ontute baba nayogoreire, inche tingoreiri ndore omotangi, inche tingoreiri ndore omotangi. Namasenyente Namaererio. Omwana oyo natererete Nosaburweni tokororwa na eh? Eh, eh. Rosabubiko tokobirwa nomwana ogatoeire Ehe. mosambakeiriria tomunogoreire nyamasenyente Nyamaererio. Omwana oyo nateretwe omwana oyo ekemeru tatereire Tatereire. Omwana oyo Omwana noyo are Oyo. amaene Lakini aterete abanto mbaragerete. ogotatererwa nako kwamonchora obe ekemeru Hey, gese noyo amanyinga nayao Eh. bono naye gwachire gototebia konya obisete Igo Bono nonye ine- ekemeru. Ekenyoro nkemanyete Eh? Tara buna igura ekenyoro tara buna igura ekenyoro keneki Eh? Nyamaruma eh? Mbana baraeneki ng'a omonto niga are ono omonto omo oronge kabisa otari na kemoa kende gionsi ogotara buna igura ekenyoro kereki Kere, eh. Ekenyoro naki gekoeneki ng'a aye ning'o. Bono ekenyoro nkemaete ng'a omwana oino oyo mbarenge nkobaete endagera nki okorinera abanto endagera omwana gose moino aye noo agatereire omwana ngotererwa barenge esimbore tiyaagete obokima obotang'ani mbwachete mbwachete Mbochete. Obokima boria ekeroti teri omogiro rende ase omonto omosacha koria nonya na obokima obwo naende teri omogiro nonya na endagera eywo gotacha abanto abanto endagera barie mbori eretwe kabisa orobere rorigwe. Na abamura baria abamura b'erimi, baminyokie etuoni kabisa bakonyokia na emenengu akwo kabisa igo, eria ya maambia, otererwe rende ng'a bono oyo eh, oyo bono obeire oyo bono orwo eh, eh, orwane oterwe ase okorwana eh, orwane gotenda orwane ase ogotebiwa orwane gochia. Nabere igo. Tari boigo? Ngaete bono kwabekire buya, Eh. ekemeru Eh. na ekerentane. Eh. Ng'oche omorigereria, rieta eri ndi ndiri gotumeka mono ase orongoro toragusii igoro ya ekerentane, ande ake ase okokoigorera mono. Ekemeru. Kwaigure ekerentane buna na omwana oria oye na omosubati osokire gochia ase omwana oria agenda nere ase enka eria. Otarenge bwa omosacha. Otarenge bwa omosacha oyo omonyuoma, nere ekerentane. Ekemeru, omwana one oyo, korende igo kwaete omosubati oyo oborito chingaki chi'amage kwamoretire bobisi, gwachia komenya nere, oyio nere omwana ekemeru. Na oyo are ntorakana, korende ekenyoro nkimaete amang'ana aya. Ekenyoro kene ki kiaye naki? Baetere endagera Igo ekenyoro getarae neki one ekemeru. Ekemeru. Oyio nore monto narara mochie oyio, oyio banto monto arare nka iga bono ng'a na omwana okoruta amaroba tari ere oyio. Otakoruta? Yaya. Neba noyoye? Yaya. Omwana boria otake nobwo omochie oyio, omwana oria otogete nka. Eh. Neba nere omoete omwana isiko bagacha komenya na. Yaya. Takoruta amaroba, tagoaka ekamara ekere mbere Yaya. gokunywa. Yaya. Oyo tari oito. Okay, naki are oyoito rende? Oyo noyoito oroche? Mang'ana amachereria ande. Eh, mang'ana ame eh, mang'ana antuboka eh, naro ayio. Mm. Omwana oyo arake egekamago, eyio netanguche. Ee, netanguche otakorete obobe rende gekogera tatweretwe mate. Omwana oyo nagotebia na natereretwe, naakeretwe esimbore yagetwe, maambia. Eh, nageretwe esimbori, Tang'uche na ki- karatiga, Ehe. nachiete aaria ase ise mokami, ise mokami, tomanyete ise mokami ng'ai achiete? Eh, ise mokami. Eta esimbore njagetwe kabisa eye, mpaka ase onye na omwana omonyaroka orenge abanyaroka barabwo mba mwana tari kona koboo, tari omobwati mono, onye na omonyaroka orenge, mbakorete kabisa kabisa bagasicha nyabububu. Omwana one asichere nyabububu, buna abe omwana omomura, tari kworokigwa obobisi bw'ekenyoro, aorokigwe amang'ana aria asemi kabisa, omwana kabisa omwa mwana aigorwe naakire, aye ondigereretie aye omomura oria, noakire noigoire noigoire chibori chinsa na oakire nkwa aye nkwagete, ogoakwa kabisa achinengo that ogoakwa kabisa, Ase ki? ngeriegere obe omoremu bono ase nonya na ase ababisa. Ase amakwani bobe, Momura etabwati. egokoba omomura omoremu. Kei, noakire abamura ba rero baria bare aaria, bairire na ng'ina. Nigo ere etanguche ase omong'ina koira omwana oye igoro. Tabwenereti amakobe. Amakobe gochia aria ng'aki akomokoba gochia. Rirorio nonya mbuya buya ase ekegusii, buya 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 ase ekegusii. Nore ne chiombe rende chiombe rende gese eng'ombe embe igo. Bono omong'ina okoeria ng'a be eng'ombe eire ase kwerende. Mong'ina takoba Yaya gochia ase eri. Rirorio tatiga oria orenge, oria orenge kabisa ng'a nere bweka tabwate mosacha. Rirorio nere orakobe. Eh, gose oyore, Onye- onye gose kabwate- gose Ah. eh, eh, omokungu omotakanu. Nere bieka. Omokungu omotakanu. Ntobwati omokungu omoboraka. Omoboraka. Oboraka taiyo. Neki nakania abanto amatuko Yaya, amange. mokungu moboraka taiyo, omoboraka na omosacha. Omokoro na omosacha. Omokungu omotakanu amororere omonanda. Omokungu omotakanwa, Mororere omoranda. Mororere omoranda, eh, mororere buna agochitanga. Eh, Eh, omokungu omotakanwa, eh, mororere omoranda. Eh, mororere omoranda, eh, mororere buna agotanga. Omokungu oyo bono buna oraiya. Chingero, Oraiya chingero. manyangero. Omokungu oyo omotakanu kare, Ehe. ari moroboi. Ehe. Moroboi noo abagusii twachete gotogocha gusii. Ehe. Togaeta gotwarwa ekerubo ekenerwa, Ehe. togaeta moroboi riria mokoroka sondu. Mhm. Aria moroboi bono chiombe noo chiare koirwa, Ehe. chiasambererwa kabisa kwanyora enyomba erikire Mm. N, SN. Ehe. Omanyete SN nki? Inaki igo? South Kabirondo. SN. Eh, eng'ombe chia ekebwate eng'ombe eyakire ki? Ehe. Eyasambereri kabisa echuma, mwachikera bono chiombe echi? Yeah, ntorachirora. Obong'werere more. Eh, kabisa. Chiombe bono SN eye South Ka- intwe iga Nkabirondo. Ehe. Aa gusii, Ehe. apa intwe na intwe biro intwe ndi biro Kabirondo. Kabirondo. Intwe Kabirondo. SN. Eh, South Kabirondo. Inki eng'ombe ekorika rugo? Eh, rende chiombe echi necha koirwa, Oh. kare yaosirwe, ogosa nkwarenge oo kare. Aha. Omanyete ogosa? Eh? Ogosa nogochi ko gochi kwoyia echitari eke eke chiombe chiakorwa ekenyoro kende. Eh. Bas, bono bamanye ng'a eye ne eyarari, Eye ne eye eyarari. ne ya South Kabirondo. Ya Kabirongo aria. South Kabirondo, rero tobwati ekebande? Eh. Ekebande kiao ense ino gwe nkerikire erieta aye buna aye. Eh, Aria nkiakora ekebande kiao kerikire erieta. Aria okomanya ase nekiane. Igo. Eh. Erinde, ne chiombe nabo chiare komanyigwa kare. Bono rero chiombe nomanye yarwa bo- bo- bokoroti ne yarwa ande. Nakong'u. Torochire buna mwaririre. Bono aa bono moroboi, Aha. omokungu one oairete bono eng'ombe, echi goakwa. Bakamororera omokungu omotakanura buna agokora ki? Agochitanga. Morore buna agochitanga nere omokungu omotakanu, omoboraka na omosacha. Omoikora ning'o? Omoikora, Mang'ana. omoikora bado na omosacha oyo bono, omosacha kare moyo oria karenge na omokungu oye, omonyuomire noo are aaria. Bono ogocha gokwa, omosacha oyo ekero akure, embori ya amaikora ekogenda. Igo Ekero bono omosacha akure, omosacha okure, omoikora, ning'o okwa? Ng'o okwa? Omosacha. Omosacha okwa. Omoikora. Omosacha okwo nere oyio? Omoikora, teba omoikora. Karatiga. Naki togoteba naki intwe totare abaikora, mbanto ki abwo togochia gokora? Abasacha, omosacha oyo, omokungu oyo mosubati oyo, noche mosu noche nyoko, Eh. tobekere nyoko. Eh. Nyoko taruete sobo. Eh, kabisa. Bono nyoko aria chiombe tari gese chiombe nchiachiete oo. Chikaenda oo. Baas, Akaenda bwoye. ochiachiete bono ochire bwoye. Eh. Bono omosacha oria bwoye asa gosira, Ehe. oria omosacha oria tari omosuba mosubati omino, aria ase asogete gochia, omosacha oye asire. Ehe. Mosubati omino aria ase asogete gochia, omosacha oye akore ki? Asire. Ekero asirire, omosubati oyo tagochia ase inwe atarairegwe embori y'amaikoro. Ekero omoimporo omoikoro okorire ki? Osirire. Bono ekero abanto bagoteba naki totare abaikora, Abasacha. bono tochi Omoikoro na omosacha, yaya kare moyo na omoikora. Kare moyo. Eh, Omosacha ore moyo ogokwa, okay. ogokwa omokungu amanye gochia koiyia embori ya Ya y'amaikora. Y'omoga- Omosacha ore moyo mokaye asire oyo nomoikora. Oyo bono moina anti, ke riria are kware konyuoma, aye bono ekero obwate mokao noroche tiga ngotebie. Inche. Kobwate mokao riria ekero otaramonyuoma riria mogochia konyuomana, Aha. aye bono ore omoinanti. Inche nomoinanti, Eh. nere nomwencheri. Nori no eh eh, Eh. oria bono, oria bono, oria bono, kataraba ataraba oria bono are omokungu omo oria bono are omokungu omo taraba kweri taraba mokao, Ehe. oyo mokao, Taraba mokao. omoriakari, oria omoriakari, kwaigure? Omokungu ataranyora omwana ninki are? Omoriakari oo. Ehe. Ng'a aye ning'o? Aye nomwencheri. Omoinanti nomwencheri abanto aba namobwate mbaro. Eh? A bride and a bridegroom. Eh? Eh? A bride ne bridegroom. Omoinanti na omosacha oyo otagete gotwara bono omo- Eh, omo- nomwencheri na omosubati oyo okonyuomwa. Omwencheri mokao, Eh. mokao bono omwencheri. Nomwencheri. Aye nomoinanti. Eh. Eh. Aye? Eh, inche nomoinanti oyo nomwencheri. Eh. Na ari kare kare And kare konyuoma. bridegroom. Ah, riria ekero okare gochia konyuoma. Ehe. Ah ah, oyo bono omosubati ng'aki nagotebia akorokwa. Otara otaranyori mwana. Oyo ntarabiare. Eh. Nagotebia okwebire. Kwamonyuomire iga. Ase nomoriakari. Taraba mwe omoyia ngaki abe omwencheri. Ase okomoira nyomba. Omwencheri goika abiare. Kokomoira nyomba kwamo kwamore kwanyorire ng'aki are. Amaka omwencheri. Kei. Omwencheri ose mokao rende bono omorugi oo omo your wife. Goika omonyuome amaka omwencheri. Eh, kwamonyuomire. Kwamotibirie egetinga. Eh, gose nomoriakari. Omokungu omoriakari nabo aratoroke. Ntatera kobora egento kia Omokungu takogenda. Ase torakebeka buya, omoikora na omogaka mokaya taiyo. Omogaka mokaya taiyo naki? Mokaya akure, araire. Mokaya akure naki? Omogaka otabwati omokungu naki akorokwa? Omogaka otabwati omokungu. Eh, mokaye osirire. Mokaye osirire? Eh. Bono gese omogaka oyio na omoikora are na omosacha. Omogaka oyio na omoikora. Eh, omosacha oyio nere omosacha. Omosacha oyio na omoiko? Na omoikora are naende ogocha gosira, Nomoboraka ning'o? ogosira. Totorande abwo, nomoboraka ning'o? Omoboraka ase nomosacha. Nomoikora ning'o? Omosacha rende tari moyo. Ase naro Totantania abwo nabo kere igo. Naro otarambeka Tiga buya. koburukania ebinto. Ntaete okebeke Choka buya. ebinto boronge. Ntaete okebeke buya. Chakera korwa enyangi eye na enyangi Eh, eh, ogochaka. tari enyangi. Bono naende bono Amarieta- manya. amarieta Inki mbwate tware ng'a nabere. gokwana ero mbwate gokwanera etango. Eh, lakini egento ntaete ngo- mang'ana amachereria ande. Eh. Eng'ana ntaete ngoborie iga. Eh, bono. Omoikora nomobora no- nomoboraka aba mbanto ki? Omoikora na omoboraka. Eh. Omoboraka Aha. na omosacha Aha. otabwati mokaye akorete ki? Akwete. Akwete. Eh, bas. Oyio twakorire. Igo. Omoikora. Omoikora. Eh? Omoikora ning'o? Omoikora Aha. omosacha oria Aha. ore moyo noare. Omosacha oria ore moyo noare. Noare na mokaye noare. Oyio nomoikora? Omoikora. Ogocha gokwa, embori agende oye amaikora, okure. Omoikora igo no Oyo bono, eh? omoikora igo nomosacha ore Oyo moyo. oyo bono omosacha oyo okure oyo bono omo- omoboraka, Aha. omo- omo- eh? Omo tobakoburukania omoboraka na omoyo oria mokoroka gose naki mokoroka. Ore. Omokungu oria mokoroka. No, omotakano ntoro Omota- ntomaete. omokungu omotakano. Omo- omotakano na omokungu Eh. otabwati mosacha. Eh. Omosacha. Omoboraka Mm, omosacha. na omosacha otabwati omokungu. Igo. Inki naende rende okombora? Ebinto okorete. Naende nkeri ki bono okobora? Egento kiabere kegochanda abanto abange Eh. nabaikora. Goikera na omosacha ake. Embori y'amaikora tekogenda orende karakure. Omosacha onde bwensi nomoikora. Eh, embori kogocha kore arure ororo. Igo omosacha onde bwensi obwate omokungu oino omoikora. Omoikora omosacha omosacha oyo mbuya are. Mwanche omorweti timate naki omanyete igoro y'omoikora torikere ojumbe yao goetera ase enamba 0792192834 sanga amo naintwe otebie amange naki omanyete omoikora ning'o ase okomanya kwao nimanyete ng'a nere togochanda abange na koboria abange ayio ase obomanyi bwao rika ojumbe yao Rika esemo ase goetera ase enamba ere screen yao, totebie ango, Omoikora ase okomanya kwao, omoikora nore ng'anchire gabwo ase rituko riaro mbuya mono omogaka o Joy Nyambasora, Eh. twasangire amo naintwe, Eh. chi ebiro biaito biachire. Rora ange a husband, Ehe. a wife, a husband, a man ne a father. Ne father. A husband, a man and a father. Baria bagocha konya koirania amachio ma- ayio, Ehe. tiga torabairanie bono ekerero, egechera more digital. Eh. Omos a man, Ehe. a husband and A a father. father. A father. Bono rigeria omoikoro oyio abwo, Aha. origerie omoinanti oyo iga abwo, Aha. origerie na oyonde omoichani nagotebia, Aha. origerie na oyonde bwa bariki bonsi mao bono. Omokungu iga are wife, Aha. gose are omo a woman, Aha. gose are a mother. Is your mother a wife? Bwatera abwo. Is your mother a wife? Sangana inche. Goika engaki ende, bye bye tena nkorokwa Vincent Onyancha. Ndizi TV, obwansu.